Yakavi nikua tou goleva tiko kina na vosa vakaibalebale a koto qori ka sema tiko mai ena bui ni lesoni e tou a goleva na macawa sa oti, sa i koya na nona gole o Jisu ena vale nei Sakiusa mai Jeriko, ena gauna sa curu mai Jeriko mai kina ena nona ilawalawa otioti ni nona ilakolako vakaMesaia i Jerusalemi me yacova na nona lai waraka mai kina na nona na vakoti ki na kauveilatai. Na vosa vakatautauvata ni 10 na paudi ka biuta oqori, e matalia tiko vei au na vanua e cavuti kina. E vaka vei au e cavuti tiko ga vei ira na ilawalawa era a tiko ena vale nei Sakiusa ena bogi ni siga ya se na siga beka oya, ena gauna a curuma mai kina na koro o Jeriko o Jisu Karisito. Voqa tiko vei keda na lesoni ni kai ni vaqo, ni a cavuti tiko na vosa vakatautauvata oqo ni sa roro voleka tiko yani ki Jerusalemi. Da kila vakavinaka tiko na veiyawaki ni vanua ko Jeriko vata kei Jerusalemi. O Jeriko e tiko ga ena sauka ni koro kei Jerusalemi. Ni da cabe cake tiko, ni da biuta yani sa i koya na Joritani, ka me da sa tevu cabeta yani na veidelana i Jutia, me da cabe sara yani ki Jerusalemi koya tiko mai delana. E matalia tiko vei au na vosa vakatautauvata oqo baleta ni cavuti tiko e dua na vosa vakatautauvata oqo me via tukuna tiko kina o Jisu na nona ilakolako, na nona ilakolako ni ena tiko dede vakalailai ga ena lako ena dua na ilakolako vakayawa sara. E dua na ilakolako vakayawa sara. A sega ni cavuta vakavinaka o koya vei iratou na tisaipeli, se cavuta vei iratou na tisaipeli na vanua e lako kina. Ia e biuta tu ga vaka parable, se vakavosa vakayaloyalo. Tukuni vaqo ni na lako vakayawa sara, oti ya me lai soli vua, se me lai vakadaberi na nona idabedabe, se na nona itutu, se soli vua na nona itutu vakatui. To be enthroned as a king. E via tukuna tiko ya na ka ena vakarau yaco vua. E vosa vakayaloyalotaka tiko o koya na mape, se na ka e namaka o koya me na nanamaki tiko kina na tamata ena ka e sa na vakarau yaco vua. Vaka e vakadabera sara ga, he just unfolded to them the program of his life, of his journey to Jerusalem, to the cross, and after the cross, about his ascension, when he go to heaven, ka me lai yacova na nona na lesu mai. Me yacova na nona na lesu mai. E sa na lesu mai, sega wale ga ni lesu ga mai me vaka nona lako yani, sa na lesu mai me vaka e dua na tui. He will come like a king. Ni sa soli mai vua na isala vakatui, vakaturaga ena vanua ka lako vakayawa kina. Eda kila ni lako sara ga vei Tamana ki lomalagi, me qai lesu mai, sa lesu vata mai ena nona authority, lesu vata mai ena nona itutu vakalou kei na nona iukuuku taucoko. Ka vaka kina, e lako vata tale tiko ga mai ena nona ilakolako ni nanamaki ena veika me ra na tu vakarau kina ko ira na tauri paudi ka ra tiko voli e vuravura ka ra cakacaka tiko ena ruku ni nona lewa. E dua na vosa vakayaloyalo rairai vinaka. Eratou sega ni taura rawa tiko na tisaipeli, a sega tu ni kilai na gauna ya. Ia eda sa qai mai tu qo, so we now reread the parable, reread the text, looking backwards. Eda sa qai raica kina na kena veisotari vakavinaka na nona vosa vakayaloyalo kei na veika dina e a qai yaco. E? Jisu, era sega soti ni taleitaki koya vakalevu. Rogo tiko na nodatou lesoni ena vosa vakatautauvata. Era a sega ni taleitaki koya vakalevu. Ka ni vaqo ni na lako koya ena dua na ilakolako vakayawa sara me lai soli mai vua na nona itutu vakaturaga. Taro meda na taroga, cava a vuna e sega ni a soli kina na nona itutu vakaturaga ena vanua a tiko voli kina? Sa kena ibalebale na nona itikotiko vakaturaga e tiko tale mai na dua na vanua. Sa i koya na vanua era tiko kina ko ira era solia vua na nona itutu vakaturaga se vakatui. A sa mani lako kina me vaka eda qai sarava lesu oqo, na gauna sa mate kina o Jisu, a sa qai kau cake tale ki lomalagi ena nona itikotiko vakalou mai lomalagi, me mai soli kina vua na nona itutu vakaturaga vakatui, ni bera ni na qai lesu tale mai ena ikarua ni gauna. Me vaka eda namaka tiko oqo, ka tiko oqori na ivola ni Cesalonaika, tiko oqori ena Maciu 15, tiko tale ga ena iVakatakila. Ka da nanamaki tiko kina ni na lesu mai kina na Gone Turaga me na lesuvi ira mai na nona tamata. Ia na ka raraba vakayaloyalo au vinakata meu na dusia, meu vakaraitaka rawarawa, meu semata kina na vosa vakatautauvata oqo vata kei na nona na lesu tale mai, se na porokaramu ni nona na lako kei na nona na lesu tale mai ko Jisu, me vaka eda nanamaki kece tiko kina oqo keda na lotu vaKarisito. Ke o raica vakavinaka na imatai ni tikina, tikina e 11, e cavuti vaqo: "While they were listening to this, he went on to tell them a parable, because he was near Jerusalem, and the people," rogoca qo, "and the people thought that the kingdom of God was going to appear at once." O Jisu ena nona wilika rawa ga o koya na vakanananu ni tamata, na nodra nanamaki tiko na tamata ena vuku ni kena rairai mai na matanitu ni Kalou. Sa oneva sara ga i kea, se sa bulia sara ga i kea o koya. Sa i koya na vosa vakatautauvata oqo me baleta na kena na rairai mai, sa i koya na matanitu ni Kalou, ena nona lako mai o Jisu, nona itutu vakatui. Me mai tauyavutaka vakavinaka e vuravura na nona matanitu. Ka laurai tiko oqo ena vosa vakayaloyalo oqo ena bogi nikua. Okay, au kerea me tou sa na raica mada, au gadreva meu na vagolea na nodatou vakanananu na bogi nikua ena nodatou raica o kedatou na nodra bula ko ira, o ira a soli vei ira na paudi se na isolisoli oqo, ka kena ivakarau ni nodra bula, kena ivakarau ni nodra talairawarawa kei na veika ena qai cakava ena vukudra, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au kerea me tou na raica sobu ena vica na tikina tiko qo, e? Tou raica mada na imatai ni tamata, tikina e 12. Tou wilika sobu mada na tikina e 12. He said, "A man of noble birth," na background na lako koya, "went to a distant country to have himself appointed king and then to return." A via summarize-taka o Jisu na nona lako i lomalagi kei na nona lesu tale mai. So he called 10 of his servants and gave them 10 minas. Put this money to work. Nona expectation o koya. Sa soli qo vei kemudou e 10 na paudi. Au kerei kemudou mo dou lako ka cakacakataka until I come back. Tikina e 14. But his subject hated him and sent a delegation after him and say, "We don't want this man to be our king." Okay. Da rai tiko yani qo na vakasama ni Siga ni Mate sa tu qo e matada. Dou tukuna mai e dua na vanua, se dua na gauna, ena gauna ni Siga ni Mate, ka vakatokayacataki kina o Jisu ni sa tui. Oti ya era qai liumuritaki koya. Bele wai? Io, dua tale? Kemuni beka na nodra tui na Jutia. Kemudou kila vinaka na italanoa ni nona volitaki. Nona volitaki, na ka kece, na ka e yaco ena Easter Sunday, e? Se na Easter, e? Oti ya sa qai mate, lova, sa qai biu nona title. A cava na dua na iyaloyalo rawarawa dou rawa ni nanuma ni a sa acknowledge taki o Jisu ni o koya e tui? Okay. Donu vinaka ete. Ena kena biu e dua na label na ulu ni nona kauveilatai, ni sa i koya na nodra tui na kai Jutia. Sa acknowledge taki rawa ya. Ia a cava era qai cakava o ira vua na nodra tui, vua na nodra tui na kai Jutia? Era qai vakamatei koya. Ya sara ga e tukuni tiko vakavinaka oqo ena tikina e 14. E? Dina ni sega ni ra tala e dua na delegation. But how they treated him on the cross. E tukuna vua na Kalou, just express that they hated him to be, or rejected him to be their king. Ko na vosa ya, "We don't want this man to be our king." Ke summarize taki na lauvako nei Jisu ena kauveilatai, it's all summarized by those lines, eh? Or that line, those words. "We don't want this Messiah to be our king." Koya sara ga ya. Sa kena ibalebale, donu kina na vosa e kaya o Aisea 53, ni sa vaka na, sa dua na tamata kune rarawa, sa dua na tamata cati, a sega ni vatukai vinaka na matana me da dokai koya kina. Ia na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Se cati ga mai o Jisu ena gauna a sucu kina, ena gauna a veiqaravi voli kina, me yacova sara na gauna e curu vakatui kina. Sega ni curu vakatui, tou na goleva tiko na macawa mai qo. Me lai yacova sara na curu vakatui kei na nona lauvako sara na kauveilatai, se cati yarayara tu ga mai o koya. Ka donu kina vakavinaka na vosa ni vosa vakatautauvata oqo, "We don't want this man to be our king." Tikina 15. He was made king, however, and returned home. Eh? And then he sent forth the servants to whom he had given the money in order to find out what they had granted with it. Tolu na turaga a soli vei iratou na ivotavota ni yau. Dua a soli vua e 10, kei na ikarua e lima, kei na ikatolu e dua. E? Okay, tou sa vakarau goleva qo na tikina 15, lako sobu, au vinakata me tou, au kerea mo na raica tiko vakayaloyalo na lesoni qo. Au kerea mo na raica tiko vaqo. Na ka e namaka, na God's expectation, or the king's expectation to all his people, to every single one of us. What is God's expectation to you and me? We are the custodian of these pounds O cava gona, minas, minas? Minas. Minas. E so na translation na dinaris. Dinari, na ilavo, e? Pauni vakaIgiladi, dinari vei ira mai Arapea na gauna ya, Isireli na gauna ya. A cava na nona expectation o koya? E qo e dua na ka levu, e dua na ka levu qo baleta na gauna e biubiu kina o koya me lako, sa solia rawa tu mai na isolisoli qo. Okay, tou vakayagataka mada na vosa qo na isolisoli, e? Sa solia rawa tu mai koya vei keda yadudua na isolisoli. Kei na ka e namaka o koya ena veisolisoli kece e soli mai. A cava sara mada na ka e namaka tiko o koya qo ena isolisoli kece sa soli? Baleta qo, ena gauna ena lesu tale mai kina qo, ena kau na nona lesu mai, ka qo ena vaqara mai o koya vei keda yadudua. Okay, na taro meda na taroga taumada, matai ni ka ena yaga meda na kila taumada sa i koya qo. A cava na isolisoli e a solia vei au na Karisito meu cakacakataka? So what is my gift? What is the allocation gift that was given by God to me, for me to walk on, you know, in preparation for his return? A cava sara mada na ka e solia o koya vei au meu cakacakataka? It's not mine, it's his. E sega ni noqu, e nona. Ia, e taro meda na taroga, a cava sara mada na ka e tiko vei iko, e tiko vei au, eda kila, e? Ni bera ni tou na goleva tiko na ka e yaco tiko vei iratou na lewe tolu qo, e? Okay, tou raici koya mada na imatai ni Turaga. Tikina e 15. Tikina 16. The first one came and said, wilika mada ya, Jo, ko sa vaviti. Tikina 15. Tikina 16. 16. Sa qai lako mai ko koya sa liu, ka kaya, kemuni na Turaga, sa 10 tale na paudi sa rawa ena nomuni paudi e dua. Tikina 17. A sa kaya vua ko koya, e vinaka na tamata vinaka. Ia ni ko sa dina ena ka lailai sara, mo lewa na koro e 10. Okay, tou rogoca mada ya. Okay, o kerea me tou veiwasei mada kina na tikina ya. Vakacava na nona response o koya na turaga ya? Okay. Vakacava na nona response o koya ena nona soli mai vua na taledi ya, se nona soli vua na isolisoli ya? A cava na ka e qai cakava o koya? Vasuka tale o koya e 10 tale. O ira vei yadua ga na taledi, soli vei yadua vei ira kece. Baleta o koya e dua, au sa solia taledi qo e 10. Okay, 10. The first one. Verse 16. Sa qai lako mai ko koya sa liu, sa kaya, kemuni na Turaga, sa 10 tale na paudi sa rawa ena nomuni paudi e dua. Paudi. O koya solia ga e dua, sa qai rawa tale e 10. Okay, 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 dua, e? Okay, a cava mada dou, a cava na ka dou raica rawa vua na turaga ya? Ena nona, tou rawa ni vulica ena nona bula o koya na turaga e a qai solia tale vua e 10. Kila na bula ga ni nona cakacaka vakaukauwa na rawa ni sauma lesu tale ga kina na veika ga, nona, na iwasewase ga a soli vua. Okay, na bula ni dau cakacaka. Okay. Koya caka. Dua tale? E rawa ni caka fundraising beka, se a volivolitaki, se dua na ka vaya me rawa ni vakuri tale na ilavo a tiko vua. E very creative, e? Io. E methodical, nona ivakarau ni nona cakacakataka nona taledi, se na isolisoli e soli vua. Okay. Sini wele, e cakacakataka na. Okay. A cava vuna e sega ni wele kina? Baleta ni namaki na return. Namaki. They know they will be called back by the king. A? Bui? They know they will be called back by the king. Yes, because the king will come and he will come after those gifts that was given, yeah? With his expectations as well. O koya na mai kacivi vua na tui me tarogi se cava sa cakava. So he'll give an account of what he has accomplished. Kena ibalebale o koya sega ni just take, didn't take it for granted, he just take it seriously. E serious nona raica o koya na bula, na nona taleni se nona isolisoli. Okay, vica na vakasama levu tou sa rogoca mai ya. E dua tale via vakaraitaka dua na ka? E sega mai nona na isolisoli. E sega ni nona na isolisoli. Raica, sega ni mai noda na isolisoli. Na isolisoli cava ga? Solisoli ni veiqaravi, solisoli ni cakacaka, na taledi, na whatever we have, it's not ours. E dua na ka e soli ga mai vei keda. E leqa meda vakasamataka vakavinaka ya. Kena ibalebale na yali keda o yau, it's not me. Everything is about God. Okay, dua tale? Kena ibalebale tu tale o keda na lewai ena vuku ni taledi soli vei keda qai sega ni vakayagataka. O keda na veilewai. The day of reckoning is coming. Na siga eda na tu kina ena mata ni veilewai ni Kalou, meda na tarogi kina se cava eda sa cakava. A tukuna tu vakavinaka na iVola Tabu ya. All of us will appear at the judgment seat of Christ to be judged. Eda na tarogi. Kena ibalebale na bula oqo e sega ni noda. A dua na ka levu. Okay, kena ibalebale, if you want to make a good return, we must work hard, vakatukuna Jo. We must be creative and methodical in the way we use our talents and gifts. And also we must know that the gifts that we have is not ours, it belongs to God. And also we need to know that when the king returns, he will look for us and ask for whatever we have done to We have to give an account. To give an account. And then lastly, we will face judgment. We'll be called, okay, to meet God face to face. Na vanua vakadomobula duadua eda na tu kina. Okay. Dua tale na ka o rawa ni vulica vua na turaga qo? Tamata dina. Tamata dina. Okay, raica mada na vua ni ka e rawata. E vica na ka e rawata? Dua ki na 10. 1, 10. 10 times 10. E vakatinitaka o koya na ka e rawata, e? Kena ibalebale o koya e dua na tamata tiko vinaka na nona fika. E very, e profit e tiko na nona vakarau ni calculation o koya. Da qai raica na nona vinakata o koya me, kena ibalebale, e solia o koya na nona igu taucoko, e. E solia o koya na nona 100 na pasede ena ka kece e cakava. Ka kece ga e cakava, solia kina o koya na nona 100 na pasede. Me saga o koya me vakalomavinakataka o koya na nona tui koya sa lako tiko mai, e. Dua beka na vakabauta koya e soli vei keda me da cakacakataka me rawa ni ra soli bula tale eso. Io, koya gona, tiko kece tiko ni, it's a whole, you know, wider things to can include into that, e? E rabailevu. Okay. Na kena, kevaka o raica na attitude nei koya na turaga qo, mai na nodra tu, nodra attitude ko ira era vakoti Jisu, ka tiko qori na tikina e 14. We don't want this man to be our king. Mo qai raica na attitude nei koya na turaga oqo. O koya sa duatani sara ga. Se vakacava? Koya na nona attitude o koya e rokova, e dokatu na nona tui. E sega ni kauwaitaka, o koya e sega ni influence taki koya e nodra opinion na lewe vuqa. Because he love his king so dearly. Meda dau qarauna na noda rai, me kakua ni influence taka na noda rai kei na noda judgment, se na noda work ethics, na noda yalodina, na noda veiqaravi, na ivakarau ni rai raraba ni lewe vuqa. Koya na turaga oqo, veitalia na ka era kaya na lewe vuqa me baleti koya, e solia o koya e 100 na pasede ni nona igu, me rawata tale, me vakatinitaki tale kina ni sa i koya na ka sa rawata tu. Mataqali vakasama vinaka meda raica toka na gauna oqo, e? Ni da raica tiko na noda ilakolako. Okay. Sa qai soli vua, a cava qai soli vua o Jisu? A cava qai soli vua o koya na turaga oqo ni sa lesu mai? Vosa vakalougatataki. A cava na isolisoli nei koya na turaga, na tui ni sa lesu mai vua? Tikina e 17. Sefa? A qai soli vua me lewa na koro e 10. Okay, ni bera ni soli vua na koro e 10, a cava soti e cavuti vua? Tamata vinaka. Trustworthy. Vinaka na tamata vinaka. Ia ni ko sa dina ena ka lailai sara, mo na lewa na koro e 10. Tamata dina. Okay, rogoca vinaka, dou rogoca vinaka na vosa qori. Well done, my good servant. His master replied. Na vosa ya, na vosa ya, na vosa ni Kalou, na nona vosa o Jisu. Nona vosa ni, na vosa e wawa tu. Na vosa e waraki keda tu ni na oti na bula oqo. E? Well done, my good servant. Na vosa ya e wawa tu. Okay, tu mada vakasamataki iko. Sa bau dua na tamata e cavuta vei iko na vosa oqo, well done, good man. Ena veicakacaka lalai eso sa cakava oti. Ena vuku ni lotu, ena vuku ni nomu vuvale, ena vuku ni veiwekani. Sa bau dua e cavuta oti vei iko na vosa ya? Tutu yadua na tamata me qai cavuta. Tutu yadua, e? Ia, vakasamataki koya, o koya na itaukei ni taledi, na itaukei ni bula, na itaukei ni solisoli, na itaukei ni cakacaka. O koya e lewa na bula kei na mate, o koya nodra tui na tui. Ena gauna drau sa na sota kina ena iotioti ni gauna, ena waraki iko tu na vosa oqo. Na vosa oqo e wawa tu. Ena cavuti ga vei ira o ira era yalodina tu vua, era mai cakacakataka na isolisoli e soli vei ira. E mada ga na vosa. Se bera ni oka kina na ivotavota. E mada ga na vosa. Sa qai vo na ivotavota. Okei, na ivotavota ya sa qai soli ni qori, e? A cava na bui ni veivakalougatataki ya? Lewa na koro e 10. Because you have been trustworthy. Qo e dua na vosa dredre me laurai tiko nikua, na vosa qo na trustworthy. Because of your trustworthy in a very small matter, ka lalai, tavi lalai eda qarava tu. Tavi lalai e soli vei keda meda qarava, eda yalodina toka kina. Koya e rawa ni rai beci tu ena veigauna. Small matter. E Jisu e sega ni cavuti kina o koya na big matters. O Jisu e kataki kei koya na small matter, ka lalai sara ga, ka somidi lalai, ka e dau beci. A qai cavuta qo, take charge of 10 cities. E multiply taki qai soli vei iko me nomu ivotavota na veika e vuqa. Na cities, 10 cities ko tiko qori, se ko qori na koro vuku o Jerusalemi ka cavuti tiko qori, da nanamaki tiko kina. Se koya na noda koro vou. Era semasema vata kece kina, kena vosa vakayaloyalo tu qori, e 10 na city lelevu. Na koro ni Kalou. E waraki keda tu me noda ivotavota. Okay, tou goleva na ikarua ni tamata koya soli vua e lima, soli vua e, koya rawata mai e lima, e? A second came and said, "Sir, your mina has earned five more." His master answered, "You take charge of five cities." Ena soli vei iko e lima tale na koro. A vakabauta sa vakalekalekataka i kea o Luke na nona volavola, sa sega ni qai biuta mai o koya na vosa. A vakabauta ni tautauvata na ka e cavuti tale ga vua, tamata vinaka, tamata dina, tamata dau veiqaravi. Sa na soli vei iko e lima na koro. Okay. E tiko na reward. Na reward e tu, e? E lako mai kina qo na vakasama ni reward. Okay, tikina e 20. Sefa, wilika mada 20. And another servant came and said, "Sir, here is your mina. I have kept it laid away in a piece of cloth." Tikina 21. I was afraid of you, because you are a hard man. You take out what you did not put in and reap what you did not sow. Okay, tou vakamatalalaitaka mada na nona vosa na tamata veilecayaki qo. Okay, a cava na ka dou raica rawa e nona personality? A cava na personality, a cava e so na character e basika mai keri? Tamata vucesa. Tamata mamaqi. Tikina 19. Okay. Tikina 20. Rogoca na vosa qo, sir, vase tu o koya. Ko na, ko mai na tebara tiko, e? Saka, e? E vica na saka sa qai kea, e? Tekivu ga mai me yaco ni oti. Io. A veitaravi kea na saka. Sa i koya oqo na nomu paudi, 1000. Au sa maroroya e dua. Au sa maroroya e dua na tavoi. Maroroya ena dua na tavoi. Dua na tavoi. E 21 sa. Niu sa rerevaki kemuni. Niu sa rerevaki kemuni. Tukuna o Bui ni koya e rere. E rere dina? Koya e rere vakabeka ga kevaka e vakayalia? Vakalusia. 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 Okay, kevaka e vakalusia, kena ibalebale e cava e leqa vua? Insecure. Very idle. Very idle, io, dua tale. Jealous, huh? Sega beka ni kila na ka me cakava? Ia, e vucesa na cakacaka. Lack knowledge. Cakacaka, cakacakataka, e? E levu na tamata, e levu na tamata e tu vei ira na taledi na gauna oqo, era sega tu ni kila me ra vakayagataka vakacava na nodra taledi. Ignorance. Ignorance. They don't know what to do. They can ask. Sega ni via. Vaka me maroroi tiko ga, vaka me ukuuku tiko ga vua. Rawa ni ukuuku. E? Vaka tukuna o te idle, e tu ga vua, e sega ni via tarogi vakasala, e sega ni via vakayagataki ira na tamata. E tu na dua na vuravura qiqo. Koya isolated o koya. Okay, okay. Dua tale? Shallow minded. Dua tale? Shallow-minded. Shallow-minded, io, dua, dina. Okay. Okay, let's move on to verse 21. A cava qai tukuna o koya, Bui? Because I was afraid. I was afraid of you because you are a hard man. You take out, rogo tiko na nona vosa. Wilika, wilika, Bui. Verse 21. 21. Yeah. Yeah. I was afraid because you are a hard man to deal with, taking what isn't yours and harvesting crops you didn't plant. Okay. Okay, tou veitalanoataka mada na bui ni vosa ya. You take out what you did not put in and reap what you did not sow. Okay. Ni ko rogoca iko na nona vakamacala mai vaya vua na nona tui, a cava e via tukuna mo koya? He's a dictator. E via vakalewa tale na nona tui? Okay. Vaya sega tale ni, vaya sega ni via vakabauta na nona tui. Ia, sega ni rokova na nona tui. Se via vakamacala mai vakavuku vua na nona tui. Via vakilakila beka. Iwa, na bula ni vakilakila. E? Na bula ni vakamacala mai vakavuku. Qo na attitude ni tamata era bula tu ena noda vuravura qo. Era bula tu na loma ni lotu. E levu vei ira era sega ni via cakava talairawarawa ena vosa ni Kalou, ia era sinai tu ena vakilakila. Era sinai tu ena bula ni busuloya, e? O koya sa tu na vucesa, qai via argue-taka o koya na nona ile me donu. Ena mata ni nona tui, nona turaga, e? O dau raica ni o ira dau leqa, e Jo. O dau kila vakavinaka o keda ni dua e sa beitaki ena dua na cala. E rawa ni levu na ivakamacala, e? Io, o koya sara ga e laurai tiko na lesoni qo. Levu ga na vosa. Io. E sega ni accept-taka o koya na nona cala. E qai via ubia na nona cala me argue-taka na nona point, me convince-taka na nona turaga. Ko via vakatotovataki. Ko via tukuni kina o koya ni sa rui tamata dredre. Io. Ko via kayataka gona, na noqu sega ni vakatubura na ilavo oqo, baleta o iko mada ga. Io. O sega ni tea na ka o sa mai tamusuka. Io. O sega ni o. Io. E via justify-taka o koya na nona point. Justify-taka o koya. O, ia, au sa rui tea ga na dua na paodi qo, baleta au na sega tale ni. E levu tu na loma ni lotu e vaka tu ya. Au sega ni via involve na lotu, baleta ka qo, ka qo, ka qo, se. E? Baleta o koya talatala e delegate, e, koya vakayagataki iratou na tamata ya me tubu kina na nona taledi. Nona servant, e? O ratou nona servant. Ratou nona servant. Ko beka koya otioti ko qai vaka me lai vakalewa tale ni ka e kau rawata e sega ni lako mai vua na nona cakacaka vakaukauwa. Ia. Qori me vaya, io. Ia. Me vaya tiko, e? Ia. E dua tale na ka dau rawa ni raica rawa. Dua tukuna tiko vale o Buya, tukuna mai liu o koya na narrow minded. Shallow minded. Shallow. Se short sighted. E? Okay. Vakacava ke a talairawarawa o koya me vakataki rau na lewe rua e liu? Ia, na rawa ni vakatubura. O koya, e sega ni vakasamataka tiko o koya na reward. Tarawa? Ni yaco sara kina na nona vakasama. Ia, ni short sighted tiko, e? O koya na taukei ni were, o koya na taukei ni taledi koya lako mai qo, taukei ni ilavo koya lako mai qo. O koya e bini tu vua na, o koya e vutuniyau tu ni lewa tu na ka kece. E levu tu vua na blessings. E levu tu vua na reward. Ia na reward ya, ena drodro mai vei iko ni ko cakacakataka na nomu part. Se vakacava? Ko sega ni wili ga na ilavo, e. Ko sega ni wili ga na ilavo. E, vakayagataki wale ga kea na vakasama ni ilavo. Dua na parable, e? Parable. If you do your part, you will be blessed. E cavuti sara tu ga na lesoni qo. Ia o koya e sega ni, because he saw he was a man of disobedient. He was a man of short-sighted. He always selfish, always try to justify his own mind, his own thinking. Na ka ga sa qai tu ga vua, nona sa qai vakayagataka tu ga o koya me tamata gusu levu ga, levu ga e vakamacala. A qai veibeci, sa sega ni nanuma tu o koya na blessing. Kila, so na mataqali attitude vaya meda na qarauna, e? De lakolako nikua, we are the one who just close the blessings of God from coming to us, e? O keda na lakolako nikua, eda na tarova tu ga na blessings ni lako mai vei keda, e? Baleta da sega ni raica sara tiko o keda, se dua na ka e caka vaqo eda sa vosavosa, e? Noda taledi tu. Qo na vosa, na tamata qo kevaka e dua lai vakarogoci koya lo. A dua na ka na levu ni vosavosa a cavuta o koya. Se vakacava? Vosa minimini tu. Vosa minimini. Qo e dua na tui tamata kocokoco. Sa a tu mada vua na qai sega ni tu vei keda na tamata draudrau me da cakacakataka na ka me nona. E? Ia. Qo sa qai rawa ka toka na noda cakacaka o keda. Kila me dua na ka na vosavosa e cakava tu o koya. Ia na Kalou e, o koya e tu ga o koya na, o koya na noda blessings, e lako vata tu na noda talairawarawa, noda vakamuria tu na lomana, e? Ke sa mani o raica sara mada ni vaka e sega ni rairai donu sara mada ga vei iko. Just do it. Just do the right thing. Just do it for God. But because that is a test of faith. Test of faith and a test of obedience. Ni ko na curutaka o iko na obedience and faith ya. E a sara ga na vanua e connect kina, vaka ga o switch taka e dua na code ya me flow mai kina na blessings. Raica na gauna ga rau connect kina rau na lewe rua ya me rau tukuna, Turaga, na paudi e dua o ni solia vei au, au sa solia, au sa rawata tale qo e 10, au sa rawata tale qo e lima. Soli vei iko mo lewa na koro e 10. Soli vei iko mo lewa na koro e lima. E connect mai na flow ni blessing ya ni da just do our part. Do our part in obedience and humility and faith. Cakacaka levu toka, e? Okay, verse 22. Bui, wilika mada 22. You wicked servant, the king roared, your own words condemn you. If you knew that I am a hard man who works what isn't mine and harvests crops I didn't plant, why didn't you deposit my money in the bank? At least I could have gotten some interest on it. Is that verse 22? I will judge. Verse 22? 23. You wicked servant, the king roared, your own words condemn you. If you know that I am a hard man who takes what isn't mine and harvests crops I didn't plant. Okay, verse 23. 23. Why didn't you deposit my money in the bank? At least I would have gotten some interest on it. Okay. A sa qai deal-taki koya vinaka i kea o koya na tui. E? Au na lawai iko ena nomu vosa. Au na lewai koya na nomu vosa. Vaka me vagalui koya tale kea. E? O keda qo ena lewai keda tale na noda vosa. Leveleve tale ka tukuna. Au kaya qo na nona via vakalewa na taukei ni taledi. Au sa qai kauta taki koya lesu tale mai, e? Oi, what I did not put in, and io, qai raica kina na ka e namaka o koya. Na cava na ka e namaka o koya? O iko mo bau cakava, just give your best effort. E? Sega ni tukuni me levu sara, just, you know, do your best effort. Obey and do your best effort. Baleta o koya na ka e namaka tiko o koya, me raica o koya e dua na interest ena ka o cakava. Na interest e ka bibi tiko, e dua na ka mo cakava o iko me tubu kina na veika vinaka. Baleta na taledi kece e solia vei keda na Kalou e taledi vinaka, e. Na ka kece e solia vei keda e ka vinaka. Ia ni ko cakacakataka ena tubu tale na ka vinaka. Kena ibalebale na interest ni ka vinaka, me nomu bisinisi, e? O keda qo meda bisinisitaka na ka vinaka, da kua ni bisinisitaka na ka ca. Ia so lewe ni lotu nikua sa matau sara ga na bisinisitaka na ka ca. Ke dua na ka me tou na yadrava na siga ni mate qo ni daru lako tiko yani kina, tovolea mo tokona na veika vinaka, bisinisitaka na veika vinaka. Me tubu kina na marau ni Kalou ni raici iko tiko ni ko cakava tiko e levu na ka vinaka. Sa biuti iratou na lewe tolu o Jisu, na vosa vakatautauvata oqo, sa qai golevi ira mai na lewe vuqa. Verse 24, then he said to those standing by, "Take this pound away from him and give it to the one who has 10 minas." Qo sa qai lako tale i ke na double portion. A qai lako tale i ke na double blessings dau tukuni tiko. A qai tukuna vaqo ko na tui, dou kauta tani mai vua na tamata veilecayaki vucesa qo na ka sa tu vua. Dou solia vei koya e sa rawata mai 10. Era qai complain o ira tu i kea. Tikina 25. "Sir," they said, "he already has 10." A qai lako mai kea na vosa ni veivakalougatataki, verse 26. Wilika mada, Seru. He replied, "I tell you that to everyone who has, more will be given. But as for those one who has nothing, even what they have will be taken away." Okay. So era dau kaya tiko na tamata lotu se dodonu me tamata vutuniyau, e? Se na tamata lotu se dodonu me tamata rawati koya. Tikina ni Vola Tabu oqo e tukuna ki vei keda na noda rawati keda sa vua ni noda cakacaka vakaukauwa. Se vakacava? Na noda rawati keda sa vua ni noda cakacaka vakaukauwa, ni da cakacakataka o keda na taledi, na paudi. Na paudi e vakayagataki tiko ena lesoni oqo, e tukuni tiko ena ilavo. Ni da cakacakataka vakavuku, ni da cakacakataka vakaukauwa na ilavo koya e soli ki vei keda, eda na rawa ni rawa ka kina. Ia meda qai vakayagataka tiko na, ni da sa rawa ka, eda qai talairawarawa tiko vua na Kalou. Meda cakava tiko na lomana, o keda na qai bless-taki tiko ena double portion ni veivakalougatataki ni Kalou. Na tamata era na qai mai vakalougatataki keda tale. Se na Kalou ena qai vakayagataka tale eso me ra mai vakalougatataki keda. Qo na kena tiki ni Vola Tabu sara ga qo. Kena ibalebale o Jisu e matata tu vavinaka vua na bibi ni rawa ka vakatamata vakabauta. Meda cakacakataka vinaka noda taledi ena gauna eda se bula kina, me tubu, meda tiko vinaka kina. Ia, ni da sa tiko vinaka, rogoca vakavinaka, me kakua ni yali vei iko na yalo ni talairawarawa kei na nomu muria tiko ga na loma ni Kalou. Baleta ya na sala o na vakalougatataki kina vakalevu. O koya sa tu vua e levu na ka, ena qai soli tale vua e levu na ka. Ia o koya sa sega tu ni tu vua e dua na ka, ia o koya sa lailai vua na ka, ia na ka sa tu vua ena qai kau tani mai vua. Sa i koya na vosa ni curse. Blessings and curse, ka cavuti qo. Everyone who has, more will be given. But as for the one who has nothing, even what he has will be taken away. A sara ga na curse. Kevaka eda sega ni vakayacora na loma i koya ka solia vei keda na nona taledi meda cakacakataka me vaka na lomana. Tikina e 27. But those enemies of mine who did not want me to be king over them, bring them here and kill them in front of me. E lako qo, qo sa tukuna qo na the last day, the judgment, judgment day. O ira kece era sega ni via rokovi koya se qaravi koya me tui, me ra cakitaka nona itutu vakatui ni sa Luve ni Kalou ka tui. Sa nodra ivotavota sa i koya na mate tawamudu ena siga mai muri. A mai cava i kea na nodatou vuli Vola Tabu na yakavi nikua. E dua tale vei au, se dua na ka? A cava na ka dou rawa ni vulica na lesoni qo, kevaka tou sa na biubiu na yakavi nikua, a cava tou rawa ni vulica rawa? Meda cakacakataka tiko ga me rawa ni cakacakataka, tamata dina cakacakataka tiko ga na taledi, me rawa ni vakaikuritaka tale na Gone Turaga o Jisu Karisito ena veigauna. Okay. Meda namaka tiko ni na saumi keda tale. Mo cakacaka tiko, mo namaka tiko ni tiko na kemu isau ena gauna mai muri. Ena gauna oqo, kei na gauna mai muri. Kei na gauna mai muri. Okay. Kua ni o tamata, e mai. Na isolisoli kece ga se taledi e solia vei keda, e solia ga mai vei keda na Kalou. Qai vinakata tale ga o koya meu na vakayagataka me yaga ki na cakacaka ni nona matanitu. Koni, donu, donu vinaka, donu vinaka. E rabailevu toka na vakasama ya. Okay. Okay. Keu na tara nomu sau ni taro qori, Mele. Na taledi kece e soli ki vei keda meda vakayagataka, me cakacakataki kina na cakacaka ni nona matanitu, e? Me vakayacori kina na lomana, e? Okay, kevaka o cakacaka tiko mai na Moniti, nomu daily work mai na Moniti, me yacova na Vakaraubuka, me lako na siga Vakarauwai, lai tara na Siga Tabu, lai tara na Moniti, na cakacaka kece ga sa vakaitavi kina na ligamu, whether it is sacred or secular, they are part of your service to God. E? Dou rogoca sara vavinaka ya. Cakacaka kece vakaitavi kina na ligamu. Se o qaravi ira tiko na curu vale ni veivesu, se o vakacoba misini tiko ena bogi levu, keimami sa moce o keimami ena dua na canal qori se dua na tram line qori. Qarava tiko na nodra bula na lewe vuqa, se o qarava tiko e dua na bu ni gone se qase mai nona vale. Era sa itavi vakayalo kece ena mata ni Kalou. E E sega sara ga ni duidui mai na itavi ena Siga Tabu. Baleta o sa cakacakataka tiko kina na tubu cake, interest ni veika ni matanitu ni Kalou. Kakua ni vaqiqotaka ga na nomu cakacaka ena vuku ni veisaumi. Dou sa raica rawa? Me nomu drive se nomu motivation tiko i muri ena veisiga, sa i koya, who gave me these talents? Who gave me this opportunity to serve these people? Ia me driving force tiko. Baleta o koya vakataki koya e kilai iko, e raici iko tale tiko ga ena gauna kece o cakacaka tiko kina. Nikua, e levu na tamata lotu e dau butubutu koso na matana, baleta ni sa tao ga na matana ena ilavo. O keda na tamata lotu eda sega ni tao ena ilavo. Na ilavo e tiki wale ga ni blessing. Na ilavo e tiki ga ni blessing. O iko, na nomu motives, na drive ni nomu cakacaka, e vakatau mai vei koya e kacivi iko, koya e talai iko, kei koya tale ga ena qai vakalougatataki iko mai muri. Sa koya na vanua sa mai cava kina na nodatou study nikua. Au sa nuitaka na veivakalougatataki ni Kalou ni na qai vakalougatataki kedatou vakatitobutaka na nodatou toro yani ena vakasama ni na macawa vica sa tu qo e matada, na macawa ni Lent eda sa tiko kina. Meda vakaibalebaletaka kina. Ni roro mai ni siga ni mate qo, siga ni mate qo, e mai cakacakataki wale ga kina na lomadra, koya e tiko na tikina e 14. E mai cakacakataki wale ga kina na lomadra o ira era sega ni vinakati Jisu me nodra tui na kai Jutia. Na siga ni mate, na gauna wale ga e mai cakacakataki kina na vosa e koto qo na tikina e 14. We don't want this man to be our king. So what we have to do just to nail him on the cross. Just get rid of him. Sa i koya na kena vakanananu eda na vakarau torova yani qo ena siga ni mate. Au sa nuitaka na veivakalougatataki ni Kalou ni na vukei kedatou ena lesoni tou sa goleva rawa ena bogi edaidai. Amen.